Se levantará nación contra nación y reino contra reino. Y en varios lugares habrán grandes terremotos. Habrán también cosas espantosas y grandes señales en el cielo. Sobre toda esa hermosura vendrán días donde no quedará piedra sobre piedra que no será derribada. Maestro, ¿habrá alguna señal cuando esté próximo a suceder? Estén atentos y no se engañen. Porque vendrán muchos en mi nombre diciendo, yo soy Cristo. El tiempo está próximo. No lo sigan.